Ya, so hari ini ya juga di sini saya mau berucapkan semua tuan-tuan, puan-puan, haji, hajah dan juga ahli-ahli sebab hari ini kita juga ada meluangkan masa untuk latih hari ini punya topik. Dan tadi ya betul Jun On ada cakap enjam dalam tubuh kita memang sangat-sangat penting. Ya, dan hari ini saya mau tanya, kita semua orang sudah makan? Ya, jika sudah makan punya boleh dicek sana sudah tekan satu, sudah makan. Ya, dan sekarang ada question lagi. Saya mau tanya, siapa sudah ada coba minum kita punya Enfit, enjam Enfit. Kita boleh tekan 2. Sudah pernah coba Enfit. Boleh tekan 2. Wah, juga ada banyak orang sudah coba Enfit. Ya, so hari ini kita ada tunjukkan bagaimana enjam yang berfungsi. Ya, dan juga di sini enjam akan menghasilkan di mana kita boleh dapat sebab di sini ada banyak orang memberitahu Aileen, saya tidak suka makan makanan yang mentah. Tapi di sini, kenapa saya yang tidak dapat, itu yang macam selalu, itu ada masalah-masalah macam sakit lutut. So hari ini saya mau memberitahu ya enjam yang tidak mencukupi dia akan menjejaskan 9 sistem. So oleh itu di sini kita mesti mau apa ada orang juga dia ada tanya Aileen, hari ini kita yang ada berkongsi tentang M-Line Enfit dan Enfit dia ada itu belakang ada fit. Ini fit hanya untuk orang kurus sahaja. Jika saya hanya orang untuk orang gemuk kah? Sebab fit mah, untuk orang gemuk kah? Jika saya kurus macam Jun On, kurus, masih perlukan minum Enfit kah? Di sini hari ini saya mau berkongsi bagaimana enjam berfungsi. So di sini saya mau itu share saya punya PPT pada hari ini. Okey, jika kita boleh nampak saya punya slide PPT, kita boleh tekan 1. Okey. Dan di sini jika kita boleh buka video, atau nanti saya cakap sampai mana kita mau tanya, kita juga boleh tulis di chat, atau boleh itu nanti habis kita boleh terus buka itu unmute, kita boleh tanya. Dan kita boleh nampak saya punya itu screen. Oh, dia ada sikit sudah. Okey, saya adjust. Sekarang nampak sudah. Ya, so di sini ada orang tanya, kenapa saya makan, banyak makanan yang macam kalsium lah, tapi kenapa, saya tidak ada berkesan? Kenapa saya masih ada sakit lutut lah? Kenapa saya masih ada masalah itu itu apa? Itu arthritis lah. So di sini ada orang tanya, enjam macam mana saya boleh dapat. Di sini kita ada nampak, tadi saya ada cakap, ya memang ini adalah makanan yang makanan yang itu apa? Makanan yang mentah dari sayur-sayuran atau itu buah-buahan yang belum ada masak punya. So ini adalah kita tengok, jika kita yang makan makanan yang mentah, kita boleh dapat enjam. Tapi kalau kita suka makan makanan macam sudah masak punya, atau kita suka minum sup-sup yang panas punya, semua yang sudah masak punya, memang ini tidak dapat, ini tidak dapat itu enjam, tidak dapat menghasilkan yang enjam. Oleh itu di sini apa hasap yang anda makan, jika tidak ada mempunyai enjam. Macam ada orang cakap saya tidak suka. Saya hanya suka minum panas punya lah atau sudah masak punya lah. Kalau makanan yang mentah saya tidak suka. So kalau macam itu kita mau makan, hari-hari kita mau makan berapa biji apple, sebab apple tidak perlu masak, kita yang makan apple berapa biji kita makan berapa biji sehari kita makan berapa biji apple? Orange
Dan juga itu sayur-sayuran yang tidak ada masak punya, kita cukupkah? Ini akan cukup enzim atau tidak? Memang tidak cukup. Memang tidak cukup. Oleh itu di sini kita memang itu apa? Hari ini kita mau memperkenalkan sebab dalam badan kita kenapa kita mesti mau mencukupi itu enzim. So hari ini kita tengok. Ya, tubuh manusia adalah seperti sebuah kilang kami. Kita hari ini kita tengok jika kita setiap hari kita memang ada makan. Kita selepas kita makan sudah kita tengok kita hanya tahu makan masuk sudah lepas macam mana buang. Keluar. Tapi kita tidak tahu, semasa kita yang masuk makanan, dalam memang ada itu melalui 9 sistem untuk proses, melalui 9 sistem untuk proses. Dan enzim adalah enzim adalah pekerja. Ya, dan kita masuk punya vitamin lah, khasiat lah, dan unsur sulit adalah alat-alat kerja. Oleh itu, jika kita tidak ada cukup enzim, tidak kira kita berapa banyak suplemen, kita makan itu suplemen, kita dari A hingga Z, dan kita yang diambil, dia juga tidak akan berfungsi. Boleh faham? So, oleh itu di sini enzim yang sangat-sangat penting. Sebab tadi saya ada cakap, ada orang dia cakap, saya ada makan itu lopak merah. Di sini kita ada makan lopak merah. Itu ya lopak merah dia memang ada menghasilkan vitamin A. Dan ini vitamin A, ialah dia boleh membantu kita punya itu macam organ mata lah. Tapi ada orang cakap, saya makan banyak itu lopak merah. Tapi kenapa saya punya mata masih kabur? Ya, so hari ini, kita mesti mau tahu kepentingan enzim dalam badan kita. So tadi saya ada cakap, semasa kita makan makan makanan yang macam daging lah atau sayur-sayuran lah, dia mesti mau masuk, dalam perut lepas kita yang ini enzim. Dia ialah boleh membantu kita mempecahkan, karbohidrat. Dan juga boleh mempecahkan protein. Kita di sini dia mesti memerlukan pekerja enzim. Dan ini enzim dia sudah menyerap sudah, dia akan proses. Proses sudah dia akan itu hantar pergi mana? Di sini dia mesti melalui enzim yang mempecahkan. Mempecahkan sudah dia terus lagi, dia akan itu melalui mesintesis. Ini mesintesis adalah dia mesti macam tadi saya cakap daging. Dia sudah masuk dalam perut. Itu enzim dia mesti mau bagi pecah. Bagi pecahkan. Lepas jadi kecil lagi. Kecil sudah kita tengok melalui, kita tengok di sini juga mau lagi mempecahkan juga. Akhirnya hantar pergi seluruh badan dan tidak itu yang mau buang punya dia akan itu melalui kita itu yang kita pembuangan yang keluar. Dan juga kalau kita ada makanan, dia juga ini enzim, pekerja enzim, dia juga mau itu apa? Pembakaran. Lepas di sini enzim pembakaran sudah, dia menjadi itu apa? Pembentukan, itu pembentukan itu yang kita cakap yang karbodioksida. Bentukan karbodioksida. Akhirnya baru pembuangan. Dan ini adalah kita keluar yang pembentukan itu apa? Yang pembentukan yang tinja dan air kencing. Maksudnya melalui air kencing, atau kita punya najis yang keluar. Yang ini adalah kita cakap proses. Ini enzim yang sangat-sangat penting. Oleh itu, jika anda suka makan makanan yang terlalu masak, atau panas, oleh itu tidak suka makan makanan yang mentah. So,
macam mana ini akan menjejaskan dan juga menjejaskan kekurangan enzim dalam badan kita. So kalau kekurangan enzim dalam badan kita akan menyebabkan apa masalah? Tadi Jun On ada cakap 9 sistem. So di sini kita tengok pertama kekurangan enzim bahaya kepada sistem pencernaan. Ya, di sini kekurangan enzim pencernaan akan menyebabkan keupayaan penyerapan usus. Ya, sebab tadi saya cakap mesti mau itu apa proses dan akhirnya menjadi lemah. Dan fungsi pencernaan akan menjadi itu apa melosot. Ya, menyebabkan ada apa masalah pencernaan. Oleh itu di sini akan menyebabkan itu apa? Yang pertama ini yang sangat-sangat penting, sebab jika ada gangguan pencernaan, dia akan menyebabkan selalu kita ada masalah gastrik. Atau ada itu masalah gastrik yang kronik punya. Atau itu kanser perut. Ini kita tengok jika kekurangan enzim betul-betul sangat bahaya. Oleh itu dan juga ada apa masalah tadi saya cakap masalah pencernaan dan juga lemak dalam hati. Lemak dalam hati. Sebab tadi saya ada cakap jika kita makan ayam goreng lah, suka makan ayam goreng, mi goreng, apa goreng lagi? Kita boleh dicek sana tulis banyak-banyak itu goreng atau lemak-lemak punya, tapi kalau kita kekurangan enzim itu lemak dia akan kumpul di mana sebab enzim tidak dapat proses, dia tidak dapat pecahkan. Oleh itu akan itu lemak-lemak kumpul di dalam hati menyebabkan masalah penyakit lemak hati. Ini juga akan menyebabkan masalah ayam goreng sedap. Mama cakap punya. Oleh itu di sini akan menyebabkan jika kita kekurangan enzim dan juga ya, jika kita ada masalah pencernaan, juga macam tadi saya ada cakap punya. Kenapa ada orang cakap, Irene, saya makan banyak vitamin C. Tapi kenapa saya masih hari-hari sana itu apa? Sesemalah. Atau itu apa mesin lah kita cakap punya itu apa cira ini juga sebab kekurangan enzim. Oleh itu di sini kita mesti mau itu apa ya mesti kita yang tumbuh manusia tidak akan dapat menyerahkan hasrat yang diperlukan jika kita kurang enzim. So hari ini kita mesti mau faham tentang ya itu kekurangan enzim. Ini ialah pertama. Yang kedua atau ada orang yang ada asid perut selalu itu apa makan sudah macam tidak itu apa tidak selera lah atau itu selalu ada itu keluar itu apa asidnya ini juga sebab kekurangan enzim. Yang kedua ialah kekurangan ini enzim bahaya kepada sistem endokrin. Apa itu endokrin? Wah, ini sangat-sangat penting. Kenapa? Sebab kalau ada jejaskan ini, kita ada masalah sistem endokrin, dia terus boleh menyebabkan kita yang keobesan. Gemuk, keobesan. Oleh itu di sini kekurangan enzim, akan menyebabkan itu apa? Makanan tidak dapat dikatalisis dan dipecah. Ya, dan juga menyebabkan pengkumpulan lemak di dalam badan. Macam tadi saya cakap punya, ada orang cakap, kenapa saya makan lepas saya ada makan banyak itu hasil untuk buangan punya dan saya punya itu hari-hari saya pergi pembuangan pun itu apa bagus ada 2 kali, 3 kali. Tapi kenapa saya masih itu perut besar, ada perut puncit, dan juga lemak-lemak itu yang kenapa kumpul dalam badan. Ini adalah juga kekurangan enzim. Dan juga seterusnya yang akan menyebabkan gangguan endokrin. Tadi saya cakap apa itu gangguan endokrin. Ini adalah sindrom metabolisme. Maksudnya lah kita makan sudah, kita makan banyak sebab pekerja enzim yang tidak cukup. Oleh itu menyebabkan metabolisme jadi lemak.
Okey, kalau jadi lemah memang kita akan ada banyak itu masalah penyakit. Dan apa gangguan lagi penyakit tiga tinggi. Contoh apa yang tinggi? Kolesterol tinggi, kencing manis yang tinggi. Itu tekanan darah yang tinggi. Dan juga jika kita ini sistem endokrin yang tidak fungsi dengan baik, dia memang akan menjejaskan kita nampak tua. Ya, nampak tua. Mungkin sekarang kita punya umur hanya masuk itu usia 40. Tapi kita nampak sudah macam itu apa? Seperti 50. Kalau kita enzim yang cukup, kita akan nampak macam usia berapa? Umur berapa? 30. Mau kah? Ini memang mau, saya pun mau. Oleh itu di sini memang kalau jika kita punya itu sistem endokrin yang tidak diperintah, akan kita itu apa? Nampak tua dan juga masalah kulit. Ya, macam itu mete-mete hitam lah, atau jika perempuan dia datang itu menses bukan setiap bulan muncul itu jerawat ini kelihatan itu kita itu apa pucat lah, muka nampak pucat lah. Ini ialah semua juga berkaitan kita punya sistem endokrin yang tidak diperintah sudah. Ya, oleh itu di sini jika tadi saya ada cakap, jika sistem endokrin yang tidak diperintah, dia terus akan menyebabkan apa masalah? Obesity. Ya, keobesan, obesity. Dan juga sekarang, di Malaysia, ini Malaysia adalah negara yang paling gemuk di Asia, Tenggara. Bukan sahaja Malaysia. Saya tahu Brunei juga, betul tak? Ya, oleh itu di sini, kita mesti hari ini kita mesti mau faham tentang risiko kesihatan berkaitan dengan obesity. Ya, keobesan. Oleh itu di sini jika kita kekurangan enzim, dia akan menyebabkan apa masalah. Kita hari ini kita tengok, jika kita yang itu obesity, yang pertama kita tengok apa masalah ini stroke atau itu masalah itu pernafasan. Kita tengok orang yang kalau orang gemuk, kita ada tengok kalau dia ialah itu semasa tidur, ada masalah itu apnea. Apa masalah itu susah, mau nafas. Atau itu berdengur, ini adalah snoring, ini adalah juga masalah yang pernafasan atau penyakit jantung, tekanan darah tinggi. Masalah itu hempedu sebab dia tidak dapat, sebab enzim yang tidak cukup, dia tidak dapat fungsi dengan baik. Atau berbagai kanser atau itu arthritis. Tadi saya cakap arthritis selalu sakit lutut lah atau diabetes lah, itu gout lah, uric acid lah. Ini semua juga sebab obesity. Dan juga jika kekurangan enzim juga akan menyebabkan semua penyakit. Apa itu penyakit? Itu ialah itu kencing manis. Tadi saya cakap obesity adalah penyebab utama semua penyakit menurun Biro Kesihatan Nasional. Ini adalah first ialah itu kencing manis. Yang kedua adalah itu apa? Tadi saya cakap metabolisme. Masalah metabolisme itu yang ini juga ada jejaskan kita punya itu masalah-masalah penyakit. Dan ketiga, masalah itu saluran darah, arthritis juga kita punya itu tadi saya cakap masalah pernafasan, juga itu lemak dalam itu hati, masalah mental atau susah mau hamil, dan juga itu tadi saya cakap perut, itu acidic perut dan juga banyak itu cancer. So di sini obesity memang adalah itu satu penyakit yang sangat-sangat itu kronik punya. Dan juga kita tengok kekurangan enzim akan menyebabkan fungsi badan yang terganggu. Ya, metabolisme. Tadi saya cakap metabolisme yang rendah. Dia tidak dapat proses dengan baik. Pekerja enzim yang tidak cukup. Oleh itu, dia akan itu apa pun kumpulan toksin dan lemak-lemak berlebihan di dalam badan kita.
Oleh itu kita mau perut pencit mau besar seperti ini. Kalau tidak mau kita dicek sana tulis tidak mau. Okey, ini adalah sebab kekurangan enzim. Saya pun tidak mau. Yang ini betul sebab kenapa? Sebab saya juga okey, ialah itu kenapa kurang buat exercise sudah. Wah, nampak ada macam perut pencit. Akhirnya saya tahu ini enzim sudah, enzim Enfit sudah. Minum sudah. Oh, betul-betul. Boleh nampak sebab dia sudah itu apa? Boleh enzim boleh membantu kita proses sudah. So ini adalah salah satu kita mesti mau faham dan juga mesti mau tahu ya sebab juga kanser berkaitan rapat dengan kita punya itu organ dalaman so di sini kita ada tengok jika bagi itu apa lelaki kita mau jaga itu apa kanser prostat. Ya, kalau bagi itu apa? Kalau bagi manusia kita bagi itu apa? Bagi orang yang itu yang selalu itu apa? Mungkin makanan-makanan yang berasid punya, kita juga mau jaga itu apa? Usus besar, kanser usus besar. Dan juga wanita mau jaga itu apa? Payudara dan juga ovari. Oleh itu di sini kita tengok betul ini juga yang kanser berkaitan rapat dengan itu apa obesity. So di sini kita tengok obesity agak berkaitan dengan 13 jenis kanser. So di sini kenapa yang itu enzim yang sangat-sangat penting sebab dia boleh itu apa penyelamat sindrom metabolisme. Dan di sini di bumi selagi yang adalah organ ya itu yang kita punya itu organisme ialah benda hidup. Enzim diperlukan untuk mengekalkan operasi fisiologi biasa. Ya, so enzim adalah penting untuk kita ialah itu apa mengawal kita punya itu dalam punya itu proses dan juga enzim kini dikenali sebagai itu apa pemakin kepada lebih daripada 5,000 reaktif biokimia. Maksudnya lah di sini kita mesti perlukan kita tengok enzim perlukan 5,000 pekerja. Oleh itu di sini setiap hari kita ada berapa punya itu pekerja enzim tolong kita buat itu proses. Kalau jika hari ini kita perlukan 20 pekerja tapi kita itu bos hanya bagi kita 10 sahaja. Oleh itu kita banyak-banyak itu masuk dia tidak cukup. Tidak cukup untuk itu menjalankan metabolisme. Akhirnya dia akan kumpul di mana? Sel-sel dalam badan kita, memasuki sel-sel dalam badan kita atau saluran darah kita. Akhirnya, menyebabkan kita punya masalah-masalah organ dalaman. Oleh itu di sini enzim sangat penting untuk sistem pencernaan benda hidup. Yang boleh mempecahkan molekul besar, memasuki saluran pencernaan ke dalam molekul kecil. Tadi saya cakap dia mesti mau itu apa? Enzim, mesti mau proses jadi molekul yang kecil untuk kita penyerapan mudah oleh usus. Ya, ini adalah kenapa kita perlukan setiap hari enzim. Dan enzim juga diperlukan untuk hampir hampir semua proses metabolisme. Ini ada memang enzim membolehkan metabolisme diteruskan dengan cara yang betul. Ya, dan juga dapat mempercepatkan kadar berbagai reaksi kimia dalam proses ini. Oleh itu di sini metabolisme dapat memenuhi keperluan organ organisme. Tadi saya ada cakap proses metabolisme. So ini di sini enzim diperlukan punya. So di sini fungsi enzim setiap hari kita memang ada masuk makanan dan juga ini enzim dia tidak pandai habis punya. Tapi kalau hari ini kita ialah itu makan itu seafood lah makan itu daging lah makan banyak-banyak masuk tapi kita punya enzim yang tidak cukup enzim yang tidak cukup. Oleh itu dia akan itu apa akan jejaskan tadi saya cakap organ
matlamat. Oleh itu di sini memang kita perlukan, okey, setiap hari kita mesti mau itu mencukupi enjam. Ini baru boleh membantu kita itu proses dengan lancar. So ini adalah fungsi enjam. Dan juga yang ketiga, tadi saya sudah cakap, okey, yang kedua. Oh, ini yang ketiga. Ketiga, jika kita kekurangan enjam, bahaya kepada sistem saraf. Di sini kita pun tengok, okey, setiap hari kita punya itu apa? Kita punya sistem uras saraf di otak yang sangat-sangat penting. Kekurangan enjam melambatkan, okey, pencernaan dan juga menyebabkan pengambilan khasiat yang tidak mencukupi. Okey, dan juga pengambilan khasiat yang tidak mencukupi akan menyebabkan apa masalah? Sistem saraf badan yang tidak mendapat, okey, itu tenaga yang diperlukan punya. Dan juga fungsi saraf akan merosot. Oleh itu menyebabkan kita ada masalah-masalah itu apa? Selalu lupalah, okey, ingatan menjadi lemah dan juga kemampuan untuk bertindak balas menjadi lambat. Maksud ialah depan ada itu longkang. Kita macam mana? Tengok longkang, kita masih pijak. Okey. Ini juga okey ada itu menyebabkan apa masalah? Gangguan sistem saraf. So ada itu masalah penyakit eczema dan juga penyakit jantung. So ini juga ada satu okey jika kita yang salah satu yang kekurangan enjam. Keempat, okey, bahaya kepada apa? Kekurangan enjam, bahaya kepada sistem pernafasan. Ya, sistem pernafasan memerlukan enjam untuk berfungsi. Ya, jika hari ini kita tidak masuk Zoom, kita pun tidak tahu juga jika kekurangan enjam juga ada bahaya untuk kita punya itu kepada sistem pernafasan dan juga menyebabkan kita ialah itu apa? Kita punya bernafas ada itu yang masalah dan juga menyebabkan gangguan pernafasan. Okey, ini juga ada itu penyakit pernafasan seperti itu apa? Asma lah. Okey, dan juga bronkitis. Ini juga ialah ada jejaskan sistem pernafasan. So jika kita ada masalah ini asma, juga berkaitan ini yang kekurangan enjam. Okey, dan seterusnya kita tengok kita yang perlukan kita perlukan itu khasiat ya juga itu yang juga yang kita setiap hari kita perlukan yang itu enjam yang cukup. Dan kelima, kekurangan enjam bahaya kepada apa? Ini yang mungkin ada orang tidak tahu apa sistem reproduktif. Ini adalah satu yang kita cakap punya ini yang itu kita punya itu macam kalau lelaki atau perempuan kita mau itu apa kalau perempuan mau hamil. Ini yang sangat-sangat penting. Ya, sebab enjam memainkan itu peranan penting dalam keseimbangan aksis asam badan. Maksudnya lah kalau tidak ada ini enjam yang tidak ada seimbang, tidak cukup, dia akan itu menyebabkan tidak keseimbang. Akhirnya menyebabkan apa masalah, susah mau hamil. Okey, dan juga kita cakap punya itu berbagai masalah itu radang. Selalu ada masalah radang mungkin itu masalah ovari. Ini juga berkaitan sistem reproduktif. Yang keenam, kita terus tengok ya ini ialah kekurangan enjam bahaya kepada itu apa sistem lagi sistem urinary kencing. Enjam penting untuk meningkatkan metabolisme badan dan juga mereka kekurangan enjam akan mengalami gangguan sistem urinary. Ada apa masalah sebab ini ada jejaskan kita punya itu buah pinggang juga. Atau itu pada peringkat awal mereka sering mengalami gejala kerap kencing. Maksudnya lah selalu rasa mau itu kencing. Tapi pergi kencing dia hanya keluar sikit saja. Atau itu apa? Dengan fungsi buah pinggang yang terhad. Dan air kencing akan menjadi kuning gelap. Kita ada selalu kencing sudah ada tengok itu warna apa? Kuning
Atau putih, atau hitam. Boleh tulis di chat sana. Kalau hitam susah. Okey, ini okey. Ya, atau okey, so atau mempunyai bau yang kuat, dan juga yang kepekatan, yang tinggi. Okey, oleh itu di sini okey juga ada menyebabkan penyakit sistem urinary seperti diabetes atau itu penyakit batu karang. Okey, ini adalah kita punya itu apa? Kita punya itu sistem urinary. Okey, dan ketujuh. Sudah bagus. Okey, okey ada sesiapa tulis susah cari susah cari seluar kalau ada masalah. Okey, itu urinary. Okey, dan ketujuh, kekurangan enzim bahaya kepada apa? Sistem imun. Ya, sebab kita pun tahu pada masa ini kita mesti mau menjaga kita punya sistem imun. Okey, kita cakap sistem pertahanan badan, betul tak? Ya, sebab kalau kita punya iman tumbuh adalah sistem yang sangat penting kepada manusia. Macam tadi saya ada cakap itu sistem pernafasan pun sama. Masa ini kita mesti mau jaga baik, kita mesti mau mencukupi mencukupi enzim. Kenapa? Sebab ini adalah semua orang sekarang pun tahu punya. Kalau mau jaga itu kesehatan, kita mesti mau meningkatkan sistem pertahanan badan kita. Oleh itu, jika kita kurangkan enzim, gangguan sistem imun itu imun akan itu apa? Akan jelaskan yang ada masalah sudah dan juga penyembuhan luka yang lambat. Macam ada orang kalau dia ada luka, dia susah mau sembuh. Kenapa? Sebab imun sistem tidak kuat. Atau itu selalu sering itu sesemau. Sebab enzim boleh merangsangkan aktiviti sel-sel imun sistem. Dan oleh itu kekurangan enzim akan melemahkan fungsi imun sistem. So di sini kita juga mau cukup enzim. Ke-8. Kita sudah ada cakap sudah cakap itu apa? 7 sudah, sekarang ke-8 sudah. Kalau ke-8 ialah kekurangan enzim bahaya kepada sistem apa? Vaskular. Ini maksud ialah saluran darah. Sebab enzim boleh membersihkan, dia juga enzim juga boleh membersihkan darah kotor di dalam tubuh. Kalau kita ada tambah terapi, electric potensi. Memang kita ialah mesti ialah itu yang seimbangkan. Tadi saya ada cakap, kita mesti mau seimbangkan. Oleh itu toksin akan dibawa ke kalau jika kita kekurangan enzim, itu toksin akan dibawa ke seluruh badan. Itu anda melalui darah. Oleh itu di sini kita mesti mau itu apa? Ya, menjaga kita punya itu saluran darah. So jika ada masalah ini, dia juga ada menjejaskan apa masalah menyebabkan penyakit tekanan darah tinggi, kolesterol tinggi atau kencing manis tinggi. So ini adalah ke-8 punya. Tapi ada orang dia pernah ada tanya, dia tanya apa? Dia cakap itu Irene, jika saya ada minum itu Enfit, saya bermula saya minum Enfit, kenapa saya pergi buang itu air itu kita proses itu yang minum Enfit. Kalau ada itu apa ada kita pembuangan ada air keluar punya yang air punya cilit-pilit, jangan takut. Ini adalah sebab enzim bekerja, dia sudah itu apa bantu kita itu yang proses itu melalui itu yang itu bantu kita fungsi lebih baik dalam organ dalaman. So ya, ini adalah hari ini kita yang juga ada bagi tahu jika kita kekurangan itu enzim, kita boleh tengok memang ada itu banyak-banyak itu masalah ini 9 sistem. Dan terakhirnya ialah ke-9. Ke-9 adalah kekurangan enzim bahaya kepada itu apa? Sistem otot.
Ya, oleh itu di sini ada orang juga, okey, selalu ada tanya, okey, kenapa saya itu makan itu banyak itu kalsium, okey, kenapa saya masih ada sakit-sakit lutut, arthritis lah, okey, otot-otot selalu sakit lah, sakit belakang lah. Apa masalah? Ini juga sebab kita kekurangan enzim. Okey, oleh itu di sini kita tengok memang tadi Irene ada cakap kita mesti mau itu seimbang. Jika kita itu ada makan itu kalsium, okey, kita juga perlukan terapi itu electric potensi. Okey, dan juga okey kita juga mau cukup itu enzim. Okey, juga kita mesti mau itu apa? Mencukupi itu enzim. Oleh itu kita yang kalau kita ada itu makan kalsium, kita juga mau itu apa? Ada makan makanan yang itu ada mengandungi itu enzim, okey, dan juga macam sekarang masa ada ramai orang tidak dapat pergi itu buat apa? Senaman. Atau tidak dapat pergi jemur itu matahari. So kita juga okey, yalah kita juga mau itu tadi mau seimbang. Kita ada makan itu enzim, ada terapi elektrik potensi, itu waktu pagi atau waktu petang. Oh, kita juga mau itu apa? Pergi jemur matahari. Atau kita setiap hari di rumah hanya tidur sahaja, tidak boleh. Oh, kita juga mau keluar okey untuk itu jemur matahari untuk dapat membantu kita punya itu apa sistem otot juga. So ini adalah memang kita ialah itu apa hari ini kita ada sudah faham tentang itu 9, okey, ini 9 yang kepentingan jika kita ada kekurangan ini enzim ada jejaskan ini 9 sistem. Oleh itu di sini okey jika kita yang kekurangan enzim memang dia ada menyebabkan masalah ini terjadi disebabkan masalah apa dalaman kalau kita mengkurangkan enzim ini adalah salah satu kita yang itu yang ada jejaskan 9 sistem utama tubuh manusia yang memerlukan enzim. Tadi saya sudah ada cakap ini 9 sistem sudah. Kalau sesiapa ada apa yang mau tanya punya kita juga boleh dicek sana tanya. So di sini kita hari ini kita mungkin kita baru tahu memahami tentang itu fungsi enzim. Fungsi enzim yang sangat penting. Dan di hari ini saya juga mau memberitahu ya sebab enzim yang tidak mencukupi, mungkin lebih berbahaya daripada penyakit gaya hidup. Ya, so di sini ialah kenapa, sebab enzim dalam badan berkurangan mengikut usia. Sebab jika umur sudah meningkat, kita punya itu terima enzim dia akan yang akan itu apa yang ada mengkurangkan punya. So di sini ada orang tanya, so kita ada tengok kenapa orang yang itu usia sudah 40 tahun sudah selalu itu apa kalau naik tangga dia itu susah mau nafas, adakah? Atau itu apa? Ya, itu selalu tadi saya cakap sakit-sakit lutut lah, sakit kaki lah, ini juga sebab kita mengkurangkan itu enzim. So di sini kalau juga jika kita punya umur meningkat, ini juga ada menyebabkan enzim yang sudah kurang. So berapa enzim yang anda mempunyai sekarang? Ya, berapa enzim yang anda mempunyai sekarang? Ya, hari ini saya mau bagi tahu, Ya, so di sini kalau kita ada ini 9, 9 simptom, ada itu ada masalah masuk ialah kita sudah kekurangan enzim. So, satu ialah itu apa? Ya, itu kemerosotan kulit. Ialah nampak tua lah. Itu kulit-kulit selalu ada itu kita ada nampak itu mitai-mitai hitam lah. Itu yang bengkak itu air lah. Ini ialah juga kemerosotan kulit. Atau itu bengkak air, dan gemuk. Ini juga kurang enzim. Dan juga perut selalu kencang. Selalu itu kita cakap kencang dan juga loya ini ada juga ini yang kurang enzim. Dan juga mengantuk selepas makan.
Tadi kita sudah makan, kita ada merasa ngantuk? Ada oh. Ini adalah sebab kita kurang enjam oh. Atau masalah sembelit. Susah mau pergi buang air besar. Okey, sana wah duduk setengah jam oh atau 1 jam oh. Masih di sana. Okey, itu memang oh masalah sembelit. Kenapa? Sebab kurang okey, kekurangan enjam okey. Atau selalu rasa itu apa letih. Letih, okey. Itu, tidak ada bersemangat, selalu okey, rasa ngantuk, okey, letih, lesu, okey, ini juga, disebabkan kekurangan enjam. Atau itu apa, itu di sini kita ada banyak testimoni selepas minum Enfit Enjam sudah ya itu ialah dia rasa bersemangat. Seperti kita punya TE3, saya pernah dengar dia berkongsi itu TE3 Kaohsiung. Dia cakap dia makan kita punya itu Enfit Enfit dalam ada itu biji aktivan lah, Enfit lah dan juga itu Slifoni lah. Dia cakap selepas dia minum itu Enfit sudah, dia cakap wah sehari wah dia rasa itu apa badan ringan lah, semangat lah. Sebab ada orang cakap orang gemuk, okey, orang gemuk balu itu apa? Balu itu selalu rasa itu letih. Tidak, okey. Sebab kita punya itu apa? Toksin, okey, sama lemak-lemak, okey, banyak itu kumpul dalam badan kita. Oleh itu di sini, okey, kita ialah kalau kekurangan itu enjam, kita pun merasa itu apa? Letih, okey. Dan juga, okey, yang ada apa masalah lagi, simptom lagi, rambut kuku. Kita ada cek kita punya itu apa rambut ada selalu gugur kalau rambut gugur okey juga kurang enjam atau itu apa sakit senggugut lah kalau bagi wanita lah sakit itu senggugut okey lelaki tidak ada sakit senggugut kan okey tapi di sini kalau lelaki okey itu ada selalu itu apa macam selalu mau itu pergi kencing lah okey kerap kencing lah ini juga okey kekurangan enjam. Oleh itu di sini sekarang Aileen sudah cakap 9 simptom. Di sini sesiapa okey sudah ada itu ada 2 simptom seperti kemerosakan kulit lah atau sembelit lah. Kita ada berapa jenis sudah kena ini menghadapi kita boleh tulis di chat punya dicekkan. Atau 9 kita semua ada. Kalau 9 simptom kita sudah ada, bermakna kita sangat-sangat itu apa? Serius kekurangan kekurangan enjam oleh itu di sini ya, okey. Tak pakai. Okey, itu di sini kita mau tengok ini sindrom kalau kita ada memang mau jaga sudah mau jaga sebab kita kurangkan enjam sudah satu sahaja nombor 9 okey. Okey, so di sini isi semula sumber enjam okey kita ialah memang kita yang boleh itu okey kalau kita yang itu melambatkan proses pengurangan enjam dalam badan kita. So di sini dapat makanan yang tidak sehat membawa kepada okey itu ialah selalu kita rasa haus okey lebih itu yang banyak enjam. Kalau kita makan itu enjam okey kita ada mungkin kita ada rasa itu selalu macam haus okey ini ialah kita sebab kekurangan enjam. So kita mesti mau itu apa? Ya mesti mau itu banyak minum air. Oleh itu, apakah anda boleh buat? Kalau jika ada orang cakap, Aileen, saya tidak suka makan daging yang separuh masak. Saya tidak suka makan makanan yang mentah. Okay? Saya tidak suka makan itu apa buah-buahan. Okay? Dan juga itu sayur-sayuran yang mentah. Apa yang boleh itu bantu saya. Dan juga saya pun tidak suka makan itu Enfit. Okay? Itu enjam. So, apa yang boleh bantu saya, apa yang anda boleh buat. Hari ini saya mau memberi tahu makan sekurang-kurangnya kalau jika kita mau enjam yang cukup. Sebab sehari kita yang makan itu makanan yang masuk memang yang banyak. So kita kalau mau itu enjam yang cukup makan sekurang-kurangnya ialah 3 kilo buah-buahan.
dan sayur-sayuran. Kita boleh buat, okey? Dan juga mengandungi 7 jenis warna setiap hari. Mesti mau 7 warna, macam saya punya baju merah, okey, tomato, okey. Ya, 7 jenis warna setiap hari. Kita boleh buat tak? Di sini sesiapa boleh buat punya, okey, dicek sana tulis 1, okey. Setiap hari makan 3 kilo buah-buahan, okey, dan juga sayur-sayuran. Dan juga mengandungi 7 jenis warna setiap hari. Siapa boleh buat? Kalau tidak dapat buat, okey, ya, tidak boleh cikgu. Ya, memang tidak dapat. Oleh itu kalau tidak dapat, okey, kalau tidak dapat, tapi tadi you cakap you tidak mau itu minum itu enjam, okey, tidak mau makan makanan yang mentah, apa yang kita boleh itu apa? Boleh buat, saya juga boleh itu memperkenalkan satu kawan, kita boleh seperti dia. Siapa? Hehe, makan seperti lembu, okey. Ini ialah itu yang hari-hari makan 3 kilo buah-buahan punya. So di sini kalau kita tidak dapat buat, ya ini adalah cara yang paling senang punya. So setiap hari, okey, kita ialah itu apa? Minum ini Enfit. Kalau kita hanya untuk itu jaga kesihatan punya, kita boleh itu apa? Macam saya, sehari saya 2 kali. Okey, 2 kali sebab saya ada itu masalah gastrik. So saya selepas minum biji etiwa atau selepas makan setengah jam saya minum. Okey, minum 1 package. 1 package sebab dia dalam sudah ada itu yang enzim yang cukup punya. So kalau bagi Irene saya sehari 2 kali. Tapi ada orang itu yang cakap, jika saya ialah tadi kita itu Irene cakap punya 9 simptom, saya semua pun ada. So macam mana saya boleh sehari makan 3 kali kan? Boleh. Okey, sehari kita juga boleh makan 3 kali. Kalau kita tidak ada masalah gastrik, sebelum makan, itu maksud ialah sebelum makan itu setengah jam kita boleh minum. Okey, kita boleh minum. Okey, dan juga dia juga boleh bantulah tadi siapa cakap perut kecil, memang boleh bantu sebab dia punya ini enzim yang mencukupi. Dan juga mungkin ada orang tanya, Irene, okey, dalam ini Enfit, apa jenis bahan di dalamnya, okey? Dan juga saya tahu ada satu jenis ini ialah Astracatus, okey, sangat bagus, okey, dalam ini Enfit. So apa bahan-bahan, okey, ini yang jenis bahan yang di dalamnya dan juga apa perbezaan itu enzim, okey, itu Enfit enzim dan lain punya itu lain punya itu enzim. Mungkin ada orang cakap saya pun pandai buat itu enzim, tapi apa yang perbezaan punya? Ingat, minggu depan kita akan menjemput tetamu, ITE Wan Lam Yiman. Dia akan berkongsi tentang itu Enfit, kita punya itu bahan-bahan dan juga dia akan memberi tahu jenis barang, dari itu dari mana dan juga apa yang dia punya itu yang proses yang sangat-sangat itu terbaik punya. Oleh itu kita ialah itu minggu depan kita mesti mau itu yang dengar Enfit Part 2. So hari ini saya punya berkongsi sampai di sini. Dan juga kalau jika kita ada apa-apa, tadi saya cakap kita boleh tulis di chat punya. Kita nanti itu Jun On, dia boleh itu apa tanya, boleh itu tanya atau boleh itu memberi tahu jawapan. So hari ini saya sampai sini.